E huri haere ana a Hana Davis i te tāhuhu o tōna whare aho matua, arā, ko te Wharekura o Arowhenua. Ka mutu, koinei te wāhi i rongo ai tēnei uri o Kāi Tahu, koia rā te māngai pāremata rangatahi mā te taitonga. I te wā i roko au i te karere, i te noho au i te taha o toku hākoro, i tona tari, ā, i tae mai te karere, i roa te wā, kāore anō kua tino taka te kapa. I noho tino ohorere au, i mū ahau, Nā reira, waimarie au i reira a Pāpā me ōna pahupahu katoa i te kōrero noa au, te noho au pērā ki tētahi kiwi. Kua roa nei a Davis e ngākaunui ana ki ngā take o te wā. Mō ngā tau kua hori, koia rā te māngai o te kura ki ngā whakataetae manu kōrero e kawea nei ngā take ki mua i te aroaro. Koia hoki te māngai rangatahi tuatahi kua puta mai i tēnei kura. Ki au nei, ki te takiwā nei e noho ana tātou ki tētahi momo mirumiru. Nā reira, he mea whakahirahira te whakatinana i tō tātou nei takiwā mō ngā teina o tō tātou nei kura. Ki taku mōhio, ka whakatakoto e te Manatū i ētahi kaupapa mā tātou e tīpako mai i tērā. Ekari, inā i ahau te mana whakahaere, tērā pea ka kōrero au mō ētahi o kā taumahataka ā, nā te kāwanataka ki kā kura kaupapa Māori. Neke atu i te tokoiwa o ngā rangatahi i tono atu mō te tūranga nei. Heoi, nā runga i ngā mahi o Davis huri noa i te hāpori, ko tā Tākuta Ferris, te māngai o Te Taitonga, kāre he kōwhiringa i tua atu. Engari ko te, ko te rerekētanga i waenga i a Hana ā, me ērā atu, kua oti kē i a Hana ētahi o ngā mahi ki roto i te hapori, ā, te āwhina i ōna marae, you know, te mahi tahi me ētahi poari, ērā tūāhuatanga, kua oti, kua tutuki ā-ringaringa nei. Ā, nō reira koia pea te mea Te rerekētanga i eke atu, i puta atu te ihu o te waka a Hana. Me pēnei koutou, Te Aho Matua! Ka noho te hāpori me te kura ki roto i tana ngākau. Ka kawea e ia i te mana o te kāinga ki roto o te whare pāremata. I whānau mai au ki konei, kua tipu mai au ki konei, e noho tonu ana au ki konei. Ehara i te mea he tino māmā mō kā rakatahi Māori te noho i konei, kei, kei reo nā raru katoa. Me ō tātou nei hāpori. Engari, ina ka noho tonu tātou i raro i te maru o te taumahataka, ka pērā tonu tātou. Me neke, me haere tonu tātou kei whakatika, me whakawātea i te ara. Nā reira, ko au tēnā. Ka tū au ki te Whare Pāremata hei te tahi o Hūrae. Hana Davis, Kahungunu! Ko te reo te take.